Мамӕ гӕсгӕ цы уазджытӕ фӕхуыдтам, уыдон нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, афтӕ дӕм нӕ кӕсы? Уе зӕртӕ хорз. Рӕсугъд амондджын бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕт. Уе зӕр хорз, Ног азы хорзӕх уӕд ӕгас Ирыстоны адӕмӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы, дуне нын сабыр куыд уа. Нӕ кӕстӕртӕ ахуыры бӕрзӕндтӕм куыд тырной, афойнадыл-иу рӕсугъдӕй сӕ амӕндтӕ куыд ссарой, хистӕртӕн лӕггадхъом куыд уой. Чи сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы уӕ бӕллицтӕ, уӕ рӕсугъд фӕндтӕ уӕ къухы ацы аз дзӕбӕхӕй бафтӕнт. Ирон адӕм сбӕрӕг кодтой зӕронд Ног аз. Нӕ фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ уый у ӕцӕг Ног аз. Йемӕ айзӕр нӕ зӕрды ис ногбонты ӕгъдӕутты тыххӕй ӕрныхас кӕнын ӕмӕ та нӕ къуыбылойыл цымыдисаг хабӕртты хал ӕртухын. Бирӕ рӕсугъд ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ бӕрӕгбӕттӕ баззад махӕн нӕ рагфыдӕлтӕй. Ногбоны рӕстӕг-иу кӕй бӕрӕг кодтой, уыдонӕн сӕ мидисджынтӕй иу у доныскъӕфӕнты ӕгъдау. Абон уыцы ӕгъдау ӕххӕстдӕрӕй хъӕуты ис скӕнӕн. Дызӕрдыггаг нӕу, алы хатт дӕр ӕй дзурынц нӕ хистӕртӕ, нӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ рохгӕнинаг не сты. Уӕдӕ мах, Розӕ, байхъусӕм ахӕм фарнхӕссӕг хистӕр. Абон нӕ студимӕ ӕрбацыдтӕ мӕ дын де зӕр хорз зӕгъӕм. Плиты Риммӕйы нӕ студимӕ афӕрсӕм. Уӕ заманы та доныскъӕфӕнтӕ куыд кодтой, уый ма нын нӕ цӕстытыл ауайын кӕн ныртӕккӕ. Уе зӕртӕ хорз, ног азы хорзӕх уӕд уе ппӕты дӕр. Бузныг. Йе рбахӕццӕ ис, зӕгъгӕ, уӕд-иу дон бирӕ ӕрбахастой суадонӕй, ма-иу дзы сӕ къомнӕтты ныппырх кодтой, ма-иу сӕ ныссӕрфтой сӕ къомнӕтты тынг. Чи ма сӕм баззад донӕй, та уый фӕстӕмӕ ныууагътой дыккаг бонмӕ, та ӕртыккаг бонмӕ. Мӕ-иу дзы уӕддӕр афтӕ ныссӕрфтӕ Дон кӕцӕй хастат? Ӕз дон хастон, къуыбырыл цардыстӕм йӕ дылмӕ, афтӕ къуыбырӕй бынмӕ та иннӕрдыгӕй къӕдзтӕ-мӕзтӕ фӕндаг. Мӕ-иу кӕрӕмисӕй дыууӕ ведраимӕ уырдӕм ацу комы, афтӕ комы мӕ афтӕ дард куы ацӕуай уыцы комы, уӕд дзы уыди суадон. Сӕг ведратимӕ гыццыл къус хӕссын хъуыди, къус ахӕм. Суадонмӕ бахӕццӕ дӕ, уӕд дӕ ведра ӕрӕвӕр ме уыцы къус ис мӕ суадонӕй ис ме ведрайы кӕ, стӕй сӕ кӕрӕмисӕй сис ӕмӕ сӕ цӕуын байдайут. Уӕззау уыдысты хъӕлӕкк, нӕ? О, уӕззау. Мӕ уедмӕ бахӕццӕ дӕн уже мӕ схизын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕддӕр-иу къулы, къулы Ола еды сӕр, къӕдзӕхы сӕр нӕ хӕдзар. Мӕ афтӕ уыцы къулты афтӕ къӕдзтӕ-мӕзтӕ фӕндаг. Мӕ мӕ кӕрӕн ис, мӕ уыцы ведратимӕ афтӕ нӕхимӕ схӕццӕ дӕн. Риммӕ, радзур ма нын, ды кӕм схъомыл дӕ ӕмӕ дӕ сабибонтӕ кӕм арвыстай, уый ма нын зӕгъ. Уӕртӕ Джызӕлы фале Хъобанзӕгӕ иу хъӕу ӕмӕ уым мӕ рӕзгӕ бонтӕ уым арвыстон. Куы фестырдӕр дӕн, уӕд скъоламӕ-иу фӕцӕйуадтӕн. Бӕгъӕввадӕй дӕр-иу фӕцӕйуадтӕн скъоламӕ. Цӕмӕ дӕ дзабыртӕ ма байхсой, тыххӕй дам цӕмӕ дӕ ӕрбахастой. Нӕ уыди. Уӕд ӕлхӕнын махӕн бирӕ рӕсугъд дзабыртӕ кӕм уыди. Мӕ хъугдзармӕ бынтӕ скодтой, уӕле та хӕцъил дзабыртӕ хуыдтой, хӕцъил дзабыртӕ. Ӕз дӕр ма сӕ рыййӕфтон. Чызджытӕ хъусут? Хъусут, цы зын уавӕрты цардысты хӕхбӕсты ӕмӕ куыд амӕлттӕ кодтой, тыхамӕлттӕ. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ уыцы заманы, цыма удӕн сыгъдӕггӕнӕн хабӕрттӕ фылдӕр уыди, афтӕ мӕм кӕсы, нӕ? Римӕ, мысыс дӕ сабийы бонтӕ, де рыгоны бонтӕ ӕхсызгонӕн мысыс уӕдӕ, нӕ? Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууынц. Ног азы бӕрӕг кодтой, афтӕ алчидӕр-иу йӕ дуармӕ дынджыр къӕрцгӕйнаг кӕрдӕгтӕ. Мӕ сӕ афтӕ сывӕрдтой, мӕ-иу ссыгъди, арт ссыгъди, уӕд-иу къуппытӕ кодта. Уый фӕстӕ та-иу хӕдзаронтӕ зилын байдыдтой. Сӕ зарӕг хӕдзаронтӕ, хӕдзаронтӕ фӕцӕуынц нӕуӕг бонтӕ. зӕгъгӕ. Мӕ хъӕлдзӕг бонтӕ уыдысты, нӕ? Рима, ӕмӕ а фӕстаг рӕстӕг ма федтай, цӕмӕй йӕ сыгъдаугъ кӕной? Мӕнмӕ гӕсгӕ ничиуал кӕны, дӕумӕ куыд кӕсы? Ничиуал ӕй кӕны. Фӕнды мӕ, цӕмӕй нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕ базоной, уӕдӕ ахуырад та куыд амоны, доны скъӕфӕнты мидис, уый. Ногбонтӕм цы хыссӕ скӕнынц, уыцы хыссӕйӕ скӕнынц дедатӕ ӕмӕ басылтӕ дӕр сӕ хонӕм. Уыцы хыссӕйӕ скӕнынц хӕдзарон фосы нывгӕндтӕ, уӕрыччытӕ, сӕныччытӕ, фыстӕ, байрӕгтӕ, бӕхтӕ ӕмӕ хӕдзары дзаумӕттӕ, халамӕрзӕнтӕ, сагойтӕ. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ уыдонӕн ис символикон нысаниуӕг. Ома иу доныскъӕфӕнӕй иннӕ доныскъӕфӕнмӕ бӕркадджын куыд уӕм. Цӕттӕ-иу кодтой уыдонӕй уӕлдай ноджы ссыгъдӕг-иу сӕ кодтой мӕнӕуы гагатӕ, нартхоры гагатӕ, нӕмгуытӕ ӕмӕ-иу хиодон хастой семӕ донгуырӕнтӕм, доны былмӕ, суадӕттӕм. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ хёсы бон суадӕттӕн вӕййы тынг стыр тых сӕм вӕййы, уд сыгъдӕггӕнӕн тых. Ӕмӕ иу афӕдзӕй-афӕдзмӕ иу донскъӕфӕнӕй иннӕмӕ адӕймаг куы цӕра, уӕд ӕнӕрӕдийгӕнӕй. Кӕд миййаг исты фӕрӕдыдыстӕм, исты тӕригъӕддзинад скодтам, ӕмӕ Хёсы доны уыдис магион тых Хёсы рӕстӕджы. Ӕмӕ Хёсы магион тыхмӕ куывтой, цӕмӕй сын Хёсы дон ссыгъдӕг кӕна сӕ тӕригъӕдтӕ. Ацыдысты-иу тынг раджы, цӕмӕй кӕд ӕмӕ мӕнӕ нысангонд дон уыдис уыцы бон ӕмӕ сыгъдӕг цыдис Хуыцауӕй уыцы бонмӕ, уыцы дон, уӕддӕр-иу тарстысты, фос дӕр дзы ма бауайа, ма сӕ фӕчъизи кӕна, ма сӕ фӕхъыгдара, ӕмӕ-иу ӕз фӕраздӕронӕй сӕ уырнынадмӕ гӕсгӕ сӕ уырныдта, чи раздӕр фӕуа, уымӕн Хёсы бон хуыздӕр ахъаз бакӕндзӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ер куывтой доны чызджытӕм. Ер-иу доны чызджытӕн та цӕмӕ? Уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр мӕнӕ царды мидӕг ис, уыдон мах сыгъдӕг кӕнӕм донӕй. Ӕмӕ кӕд ӕмӕ уыдон доны цӕрынц, уыцы доны чызджытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд ӕппӕтӕй сты сыгъдӕгдӕр. Кӕс-ма мӕнӕ, равдис-ма йын цы, Алинӕ. Цы нывтӕ сыл скодтам, уый. Ды та цавӕр дедатӕ ӕмӕ басылтӕ скодтай? Мӕнӕ арс, арс скодта. Мӕнӕ чызг, чындз. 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 Мӕнӕ сыф. Ды та цавӕртӕ скодтай, цавӕр дедатӕ? Кӕстӕртӕн-иу нӕ кодтай? Дидинджытӕ дӕр нӕма Деда афтӕ даргъгомау деда. Ахӕмтӕ-иу не скодтай, мӕнӕ арс. Заз бӕлас. Заз, мӕнӕ ма кӕс заз бӕлас. Нӕ уацхӕссӕг ӕрцӕттӕ кодта ӕрмӕг. Ныртӕккӕ дын ӕй Римӕ равдисдзыстӕм, цавӕр ӕрмӕг ӕрцӕттӕ кодтам, уый. Доны чызджытӕ, чызгналджытӕ, доны мыстытӕ, сылазмыртӕ. Хъусут-ма сӕм, цытӕ дзурынц, цытӕ дзурынц, цытӕ курынц. Зӕрингуырдтӕ, сӕрӕнгуырдтӕ, ходы фцӕгыл ӕрхизынц. Дудгӕбӕттӕ, судзгӕбӕттӕ ӕрхизынц ӕмӕ ӕрцӕуынц. Чи разындзӕн цырддӕр чындзытӕй? Кӕй хӕдзарыл ӕрцӕудзӕн доны чызджытӕ донӕн фыццаг цы раарфӕ кодтой, уый? Нӕ рӕстӕджы ацы фӕрстытӕн сӕ ахсджиагдзинад фесӕфт. Доныскъӕфӕны бӕрӕгбон уӕрӕхӕй нал бӕрӕг кӕнынц. Моймӕдзыд сылгоймаджы та гогонтимӕ доны былтӕм цӕугӕ уӕвгӕ дӕр нал фендзынӕ. Уый нӕ, фӕлӕ ма доны чызджытӕн сӕхи кой дӕр ӕрмӕстдӕр скъолайы ракӕнынц. Гӕззаты Ангелинӕйӕн йе скъола йӕ нана уыдис. Ирон бӕрӕгбӕтты тыххӕй йын бирӕ фӕдзырдта. Ӕвзонг чызг скъоламӕ куы бацыд, уӕддӕр сын сӕ коймӕ уӕлдай зӕрдӕргъӕвдӕй хъуыста. Йӕ ахуыргӕнӕджы ныхӕстӕ йӕ зӕрдӕмӕ афтӕ хӕстӕг райста, ӕмӕ ма сӕ ныр йӕхӕдӕг йе мбӕлттӕн дӕр радзуры. Бирӕ цыдӕртӕ базыдтой уыдон ирон сылгоймаджы арӕхстдзинӕдтӕй Ангелинӕйы фӕрцы. Ахуыргӕнӕг нын куы дзырдта доныскъӕфӕны тыххӕй, уӕд нын афтӕ загъта: Доныскъӕфӕнмӕ, дам, дзӕбӕх бафснайдтой, стӕй иу раджы бафынӕй кодтой, цӕмӕй раджы-раджы сыстой ӕмӕ дон, ӕмӕ дон байдзаг кӕной гогтӕ. Афтӕ нын дзырдта, дон, дам, тых, цыдӕр тых хӕссы йемӕ. Хосроты Елизаветӕ та доныскъӕфӕны фӕтк йӕхи цӕстӕй федта. Хорз бахъуыды кодта, Задӕлескы чындзытӕ-иу куыд рамбырд сты ӕмӕ-иу доны былмӕ цырд куыд фӕцӕйуадысты, уый. Фӕстӕдӕр Елизаветӕйы бинонтӕ уырдыгӕй Куырттатмӕ ралыгъдысты. Ам дӕр бӕрӕгбоныл ӕмбӕлдысты, фӕлӕ цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтимӕ. Арӕх-иу ӕм фӕдзырдтой фӕндырӕй цӕгъдынмӕ. Ныр дӕр ма йӕ зӕрдӕйыл уыцы хъӕлдзӕг цаутӕ ӕрлӕууынц. Ӕрмӕст дзы чызджытӕ, чындздзон чызджытӕ нӕ уыди, фӕлӕ ма уыдонӕн уыди, ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг кӕй истой, ахӕм лӕппутӕ дӕр. Мӕ-иу уыдон дӕр ацыдысты, ӕрмӕст афтӕ, цыма сусӕгӕй цыдысты, афтӕ. Мӕ хистӕртӕ куы нӕ уыдтой, уӕд-иу йӕм хъазт сарӕзтой. Елизаветӕйы уыцы фӕткхъуыдыгӕнгӕйӕ ӕмӕ чызджыты хъаруйыл дисгӕнгӕйӕ, бафӕндыд кафт сывӕрын, фӕлӕ уый афтӕ ӕнцон нӕ уыд. Бирӕ фӕхъуыды кодтон, уӕдӕ ногдзинадӕй цы рхъуыды кӕнон, куыд ӕй сывӕрон, куыд ӕй куыд уыди, афтӕ. Уыцы кафт Сочийы фестивалы ивгъуыд азы схорзӕхджын кодтой сӕрмагонд дипломӕй. Бацӕттӕ кодтой тынг рӕсугъд кафт, тынг аив кафт. Уыдон хой у нӕ культурӕ, ӕмӕ цӕмӕй нӕ культурӕ ма рох кӕна, уый тыххӕй не взаг, нӕ культурӕ. Уымӕ гӕсгӕ Лизӕ дӕр, мах дӕр нӕ куыст афтӕ аразӕм, ӕмӕ бацӕттӕ кӕнӕм мӕнӕ цыфӕнды ирон бӕрӕгбон уа. Доныскъӕфӕн бӕрӕг кӕнынц Ногбонӕй 6 боны фӕстӕдӕр. Ног дуджы ралӕудимӕ йӕ хӕццӕ кӕнын райдыдтой чырыстон бӕрӕгбонимӕ. Йе цӕг нысаниуӕг ма йын исчи хъуыды кӕны, зӕгъгӕ, фарст та нӕ горӕты цӕрджытӕн радтам. Уый мӕнӕ ног аз фӕстӕ ахӕм праздник вӕййы. Мӕнӕ Ерену как разве дӕр церковный праздник. Нӕ зонын хабӕрттӕ. Мӕнӕн сӕм хӕццӕ кодтой хабӕрттӕ царды мидӕгӕ. Ну и офтайдай нӕ зонын, не застӕн куы зӕгъон. Кӕрӕдзийы хуызӕн кӕд сты, уӕддӕр сӕ иу бӕрӕгбон, зӕгъгӕ, рахонӕн нӕй. Хицӕн кӕнынц кӕрӕдзийӕ, ӕмӕ уый адӕмӕй чысылгай рох кӕны. Нӕ фыдӕлтӕм доныскъӕфӕнты бӕрӕгбон рагӕй уыдис. Ома йӕ мидис уыдис уый, мӕ ног азы ӕрдз сыгъдӕг, мӕ уымӕй дӕхи бафӕдзӕхс. Ӕмӕ чырыстон дин куы райстой дӕсӕм ӕнусы алантӕ, уӕд чырыстон дин фӕивта, йӕ мидис ын фӕивта уыцы бӕрӕгбонӕн. Бирӕ ивддзинӕдтӕ дзы нӕ фӕзындис. Нӕ фыдӕлтӕ найгӕ нӕ кодтой, афтидӕр дон систой, дон куыд сыгъдӕг, куыд рӕвдз, куыд цардхӕссӕг, афтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг ныртӕккӕ домы йӕхимӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ. Фӕлӕ ирон адӕм уыдоны фӕдыл куы уайой, уӕд нӕ хӕзнатӕ, не гъдау ӕмӕ нӕ бӕрӕгбӕттӕ нӕ къухӕй ахаудзысты. Саулаты Дзерассӕ, Мӕхъиты Батырбег, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Кӕстӕр лӕггадгӕнӕг. Хистӕр зондамонӕг. Цы хӕдзар, цы хсӕнады уыцы ӕхсӕнад, уыцы адӕммӕ фарн ис. Римма, ды та дӕ кӕстӕрты цӕуыл ахуыр кодтай ӕмӕ цы сын бавӕрдтай сӕ уды дӕ кӕстӕртӕн? Хистӕры кӕстӕр чи у, иу афтӕ загъта, сестой там куы цыди уырдыгӕй фалӕмӕ, ӕз мединститутмӕ цӕудзынӕн, зӕгъгӕ. Мӕ иу загътон, зӕгъын, ӕцӕгдӕр. Уалынмӕ дӕс къласы фӕци ӕмӕ фӕндырыл ӕрхӕцыди. Мӕ дӕр йоуыл кусы. Ӕмӕ ма дӕумӕ гӕсгӕ ноджы кӕстӕры уды хъуамӕ цы бауадза хистӕр, дӕумӕ куыд кӕсы? Йӕ цардвӕндаг цӕмӕй рӕсугъд ацӕуа, уый тыххӕй цы хъӕуы хистӕрӕн, кӕстӕрӕн дзурын? Адӕмы мадӕн йӕ бон цы у, уый сын кӕны, уый сын дзуры. Ахуыр кӕ, дӕхи хорз дар. Афтӕ, ахуыр кӕнынмӕ тӕрнгӕ кӕ. Нӕ дуджы дӕумӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнын се ппӕты сӕйрагдӕр у? Уӕдӕ. Ахуыры фӕндагыл хъуамӕ лӕууа адӕймаг, нӕ? Уӕдӕ. Хъуамӕ хорз ахуыр кӕна, уый фӕстӕ скъолаг фӕуа, хуыздӕр ранмӕ бацӕуа ахуыр кӕнынмӕ, хорз сахуыр кӕна, хорз специальность райса. Мадӕн йӕ бон дӕр цы у. Сымахӕн уӕ къорд талатӕ, зӕгъгӕ, алы хатт дӕр бацӕуынц ардӕм ӕмӕ кӕстӕртӕ ахуыр кӕныс Роза ды? Ӕмӕ ма радзур, абон та цы кусут, уый? Абон мах цы кусӕм, кӕд дзурӕм доныскъӕфӕнтӕ бӕрӕгбоныл, уӕд нӕ сывӕллӕттӕ уын равдисдзысты папье-машейӕ газеты гӕххӕтты уадздзӕгтӕй куыд ӕндадзынц хуызӕгтӕ, донгарзы хуызӕгтӕ. Уынут, уӕртӕ чызджытӕ аив кӕнынц гогон. Гогон. Гогон гӕххӕттӕй конд у. Ныр та мӕ фӕнды куы ахъазиккам. Хъазт сын ӕрцӕттӕ кодтам чызджытӕ. Зонут, чызджытӕ куыд хъазыдысты, уый? Ныртӕккӕ Вика, ахъазӕм донӕй. Мӕнӕ ӕртӕккӕ загътам, ныры цардуавӕртӕ тынг рӕсугъд сты. Доны хӕлтӕртӕй дон цӕуы, донмӕ цӕуыны сӕр нӕ нал хъӕуы. Ӕмӕ цымӕ мӕ чызджытӕ, мӕ чызджытӕ къӕртаты дон хӕссын базониккой. Ныр ахӕм хӕс чызджытӕ хӕссут фӕйнӕ ведрайы дон, фӕйнӕ къӕртайы ӕмӕ йӕ ма калут дзы мисхал дӕр, афтӕмӕй йӕ бахӕццӕ кӕнут уартӕ къӕртамӕ. Рима, куыд дӕм кӕсы, рауайдзӕн сын? Цӕуылнӕ? Цӕрдӕг чызджытӕ сты. Ӕз уын зӕгъдзынӕн иу хабар. Ардӕм сӕ куы цӕттӕ кодтон ацы хъазтмӕ, уӕд ацы чызджытӕ мӕн ацы ведрайыл куыдӕй ӕрхӕцой, уый дӕр нӕ зыдтой. Ӕмӕ райста ведра, мӕнӕ йӕ хӕцӕнырыл хӕц. Рӕвдздӕр. Дынджыр. Фӕлӕ иумӕ, иумӕ, цӕмӕй Чи иумӕ тагъддӕрӕй ацӕуа. бахӕссӕм мӕркалдзӕн? Цӕгӕй ма акалут Йӕ хӕцӕныл ын хӕц. Кӕс-ма, гыццыл зондджындӕр у. Йӕ хӕцӕныл ма мӕгуыр цы ныркодтай, гӕр? Мӕ уый уӕдӕ ма ерыстӕ цы у? Ӕмӕ Уый дӕр нӕ ахастай, уымӕ гӕсгӕ. Ды дӕр куы фӕхастаис суадонӕй дон, уӕд ӕй ахӕссис. Кӕс-ма, гыццыл ма куыд зондджын у, бынӕй йыл хӕцы. Ацӕут йе рсабыргай, ӕмӕ рӕвдздӕр чи фездӕхдзӕн. Ма калут дон. Федта, иу дӕр дзы нӕ акалдта. Рӕвдздӕр чи фездӕхдзӕн, рӕвдздӕр, рӕвдздӕр, Афтӕ хъазыдыстут сымахимӕ? Нӕ, нӕ хъуыды кӕныс? Нӕ хъуыды кӕнын. Хуыздӕр уаид, куы зӕгъис, хъазыдыстӕм. Рауай, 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 рауай. Хъазыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн. Гыццылтӕй нӕ, сымах дӕр-иу афтӕ скъӕфтат дон, доны скъӕфӕнты. Ага. Фенӕм та, куыд бацар... Ага. Гыццыл куыд зондджын у мӕ мӕ къухӕй хӕцы. Тата арӕхсынц, арӕхсынц, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ мӕм каст. Е, афтӕ у цӕрӕнбон бирӕ. Рагзаманты чызджытӕ гогонимӕ цыдысты доммӕ. Ды гогон никуы райстай, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ афтӕ сеуӕхджытыл. Рӕсугъд цыд. Никуы цыдтӕ ды ахӕм гогонимӕ, никуы йӕ федтай? Ды ӕрмӕстдӕр ведратимӕ, ӕвӕццӕгӕн. Къӕрӕмисӕй, дам-иу. Къӕрӕмисӕй. Афтӕ сӕ къухты дӕр хастой, сӕ ккойты дӕр-иу сӕ хастой. Ӕртӕ мӕ фӕнды базонын, цымӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕ зонынц гогон цы у, уый? Базонӕм ӕй, нӕ? Ныртӕккӕ йӕм бакӕсӕм, зонынц ӕй ӕви нӕ? Фӕлӕ ахӕмтӕ уарзтой мӕ-иу сыгъдӕг сыджытӕй, бур сыджытӕй специально. Мӕ-иу уым фасол куы сарӕзтой, уӕд-иу адджын, зӕбӕх, куыд хъуыди, афтӕ. Ай у гогон. Ирон дурын. Раджы заманы чызджытӕ хастой дзы дон уыцы гогоны. Ам къуымӕл кодтой, бӕгӕны кодтой. Дурын. Бӕгӕныйӕн вазӕ дидинджытӕн. О, мӕ иу дзӕбӕх рӕсугъд дӕр уыдис мӕ йӕ мидӕг-иу куы сфӕхтай, афтӕ духовкӕйы бавӕрдтай цыфӕнды дӕр, адӕн-иу дӕтта уый. Мӕ иу ахӕм дзӕбӕх адджын уыдис. Кӕд ма исты зонын дурын. Ма цӕмӕн хъӕуы? Ну, раздӕр ирон арахъ кодтой нӕ фыдӕлтӕ. Кӕд стыр стакъанаты сӕмбонос, кӕнӕг та кӕд рухсӕн уӕд столары фӕмӕды рухс процени. Дурын нӕу. Раджы нӕ фыдӕлты мигӕнӕнтӕй хъуывгъан. Раздӕр дзы дугъ хастой, раздӕр адӕм. Гогон хуыйны, раздӕр нӕ ирон чызджытӕ хастой дон. Мӕнӕ Фатимӕ киноник федтай? Уымӕ молодой чызджытӕ се ккой нӕ хастой дон, дурын дӕ цы хуыдтой. Хохы федтон, Дӕргъӕвсы федтон, кӕмӕ дзы уыдтӕн. Хъобаны федтон ахӕм дӕр. Аланский гъосин хуннуй дигоронау. Афтӕ базыдтам, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ зонынц гогон цы у ӕви нӕ. Римма, зӕгъ-ма нын уӕдӕ, мӕнӕ чындзыты-иу донмӕ куыд кодтой, хъуыды кӕныс? Уыцы гъдау. Донмӕ-иу бахуыдтой чындзы чызджытимӕ. О, мӕ-иу ын скуывтой афтӕ. Хъазт дӕр-иу сарӕзтой Римӕ, фӕндыры загъдимӕ. Фӕндыры цагъд-иу дзы уыдис. Уӕдӕ радзырдтай гогонты тыххӕй дӕр, нӕ? Ӕмӕ нӕ фӕнды дын балӕвар кӕнын кафт абон сӕрмагондӕй дӕуӕн лӕвар кӕнӕм, куыд нӕ хистӕрӕн. Чызджытӕ доны раз куыд кафыдысты, уый бакӕсдзыстӕм ӕй? Бакӕсдзыстӕм. Фенӕм ӕй уӕдӕ. дӕуӕн уӕлдай ӕхсызгондӕр уыдзӕн уый тыххӕй мӕ абон мах ӕрбахуыдтам дӕ кӕстӕры фӕндырдзӕгъдӕг загътай ӕмӕ нӕ студийӕ фенӕм, куыд цӕгъды, уый дӕр ӕркӕсӕм, нӕ? Мӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн Ирыстон дӕр зонынц. Де зӕр хорз рахиз нӕ мидӕмӕ, ӕрбадут чызджытӕ. Рацӕут. Чызджытӕ уӕртӕ саккаг кӕнут уырдӕм. Адӕймаг, зӕгъын, цы амондджын у, райсомӕй йӕ куыстмӕ куы тагъд кӕна хӕдзарӕй, зӕрдӕрухсӕй. Йе куыстӕй та изӕры сӕ хӕдзармӕ куы тагъд кӕна, уырдӕм дӕр зӕрдырайӕ. Йӕ уый, дам, амондджын адӕймаг фӕхонынц, зӕгъы. Ӕмӕ мах рахатыдтам, ды ахӕм амондджын адӕмӕй дӕ, нӕ? Уымӕн ӕмӕ уарзыс дӕ куыст, дӕ хӕдзармӕ дӕр дӕ зӕрдӕ райы. Ӕмӕ абон мӕнӕ Римӕ диссаджы рӕсугъд ныхӕстӕ нын ракодта. Ӕмӕ ма нын Зифӕ ды дӕ куысты тыххӕй радзур. Куыд фехъуыстам, афтӕмӕй, дам, хъуамӕ дохтыр суыдаис гыццылӕй ды ахӕм ныв кодтой, нӕ? Фӕлӕ фӕндырдзӕгъдӕджы дӕсныйад куыдӕй равзӕрстай, уый ма нын радзур. Бузныг дӕ рӕсугъд ныхӕстӕн, ӕцӕгӕйдӕр амондджын дӕн. Мӕнӕ фыццагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бинонтӕ, мӕнӕ мӕ мад сӕрӕгас кӕй у, ӕнӕниз кӕй у. Мӕ кӕстӕртӕй бузныг дӕн, мӕнӕ мӕ чызг хиам мӕ разы мӕ фӕндыры цагъд кӕй бауарзтай, уымӕй дӕр Хуыцауӕн табу. Ды йын ӕй бауарзын кодтай, Маза. Ер мӕнӕ ма ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр се ппӕтӕн сӕ бон не сси, мӕнӕ дзы тынгдӕр арӕхстджындӕр чи у, уыдонӕн разы ма сын фӕндаг ратдзынӕн. Уый фӕстӕ Германы кӕмӕн йӕ бон сси, уыдон ам сты, сын бузныг. Мӕ куыстӕй цӕгӕйдӕр мӕ зӕрдӕ райы. Фӕндыр, фортепиано дӕр нӕм и, скрипкӕ, гитара, вокал. Ер дзы ӕнӕуый мӕнӕ скъолайы это предметтӕ дӕр дзы английский язык, стӕй рисование. В общем, Центр развития молодежи «Нотка». Хорз хабар, хор. Ӕмӕ дӕхӕдӕг байгом кодтай, зӕгъын, уыцы О, ахӕм йедмӕ уыди Дзанайты Ольгӕйы скъола музыкалон скъолайы фӕкуыстон 20 азӕй фылдӕр. Емӕ иу мӕм ӕрцыди ахӕм хъуыды, зӕгъын, мӕхӕдӕг афтӕ байгом кӕнон ахуыргӕнинӕгты скъола. Емӕ гыццылгай афтӕ куыд ӕмбырд кодтам ахуыргӕнджытӕ алыхуызӕн, чи дзы зарын амыдта, чи дзы фӕндыр, мӕхӕдӕг фӕндыры ца, чи дзы скрипкӕйыл амыдта, чи гитарӕйыл, чи афтӕ англисаг ӕвзаг, о, бирӕ дӕсниӕдтӕ. Емӕ афтӕ сӕ ӕрӕмбырд кодтон. Мӕ сабийы бонтӕй тынг хӕлӕг кодтон мӕ мадӕн куыд цӕгъды, уый. Ӕмӕ ахуыр кӕнын байдтон 6 азӕй. Тынг тырныдтон. Уыдтон, мӕ мад куыд цӕгъды, мӕ мӕ зӕрдӕйы афтӕ баззади. Ома йын тыххаты дӕм нӕ бахъуыди, нӕ дӕ чызгмӕ цӕмӕй фӕндыр райса? Мӕ куыстмӕ иу хатт ӕрбакодтон. Мӕ мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бадынц, мӕ цӕгъдынц. Ай та гыццыл уыди, мӕнӕ иу ӕхсӕзаздзыд сывӕллон куыд вӕййы. Ӕмӕ бады мӕ сӕм кӕсы, мӕ дын иу афон афтӕ куыддӕр кӕуӕгау акодта йӕхи. Мӕ фӕрсын сӕн скодтай, Жан Иришка? Мӕ дын мын афтӕ А я ничего не умею. Ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ахуыр кӕнын райдыдтон мӕ тынг бацархайдта иуыл, йӕхиуыл-иу тынг архайдта. Йемӕ дзы бузныг дӕн ныридӕгӕн мӕнӕ цауын табу ахӕм кӕй рауади. Алы мадӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсызгон у, йӕхи фӕндагыл куы фӕцӕуы йӕ сывӕллон. Ӕрмӕст фӕндырдзагъдыл нӕ архайдта, фӕлӕ ма йӕм ис мӕнӕ зарӕг, зарынмӕ дӕр ӕм ис тынг дӕсныдзинад. Ӕмӕ йӕм ӕртӕккӕ иуӕй фыццаджыдӕр у. Фӕндырыл уже мӕ бон цас уыд, уыйбӕрц фӕахуыр кодтон, йе ртӕ тынгдӕр зарыныл архайы. Римӕ, ды дӕр уарзыс аивад? Уарзыс? Римӕ нӕ цӕгъды фӕндырӕй, нӕ? Кӕцӕй йӕ райстай ды? Мӕ мад нӕ цӕгъды, фӕлӕ тынг, тынг бӕллыди. Афтӕ-иу фӕндыр райста ӕмӕ-иу дзы цыдӕртӕ мӕнӕ афтӕ архайдта, цыдӕртӕ. Ӕмӕ иу тынг йӕхи цас фӕндыд, уый, уый ӕвӕццӕгӕн, мӕныл ӕд кодта, ӕххӕст кодта. Цӕмӕй дӕуӕн рауайа цард, Цӕмӕй мӕнӕн рауайа. Йемӕ мӕ тынг ӕрвыста музыкалон скъоламӕ, тынг архайдта. Фӕлӕ фыццагдӕр нӕм нӕ йӕ фыдӕй ис уыцы дӕсныдзинад. Темырболат, Плиты Темырболат, уый хъисын фӕндырыл цагъта, йӕхӕдӕг-иу бӕрзбызычъи йӕ скъахта уыцы хъисын фӕндыр ӕмӕ, дам-иу ӕй рахаста, мӕнӕ ныхасы бадынц лӕгтӕ, мӕ-иу дзы хьом цагъта, йӕхӕдӕг, дам, иу ӕрмыссыди мелодитӕ, мӕ йын тынг уарзтой йӕ цагъд, ӕнӕхъӕн Хъобаны адӕм, дам-иу ӕрӕмбырд сты, цӕмӕй йӕм хъусой. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнмӕ дӕр уымӕй фӕхӕццӕ, ӕвӕццӕгӕн, стӕй мӕ хомы дӕр. Кристинӕ, ды та фӕндырдзагъд дӕсниад цӕмӕ равзӕрстай? Ӕз бирӕ нӕма ахуыр кӕнын, ӕртӕ мӕй ахуыр кӕнын ӕрмӕстдӕр, мӕнӕ йе рцыппӕрӕм мӕй, фӕлӕ гыццыл куы уыдтӕн, уӕд хъуыды кодтон, адон зӕгъын цытӕ цӕгъдынц, сӕ къухтӕй афтӕ куы кодтой, дис кодтон, тынг диссаг мӕм кастис уый. Мӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, мамӕ дӕр мын дзырдта, бабу дӕр, иуылдӕр мын дзырдтой, бацу фӕндырмӕ сахуыр кӕ, фӕлӕ ӕз хъуыды кодтон, зын у, куыд сахуыр кӕндзынӕн, фӕлӕ гъер мӕ тынг бафӕндыдис ӕмӕ мӕн ахуыр кӕнын. Мӕ диссаджы ахуыргӕнӕгӕн стыр бузныг, тынг бузныг дзы дӕн. Цӕрӕнбон бирӕ бузныг зӕгъын дӕр, дам, стыр курдиат у. Зӕгъ-ма мын, Земфирӕ, дӕ мадимӕ та дын цавӕр ахастдзинад ис? Фӕлмӕн мад уыди ӕви тызмӕг? Зӕгъ-ма мын ӕцӕг. Йӕхӕдӕг ӕй дӕ зӕгъдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ раргом кӕ. Мӕ мад афтӕ фӕлмӕнӕй уыди, фӕлмӕнӕй, фӕлӕ афтӕ йӕ фӕндаг уӕддӕр афтӕ нӕ-иу нӕ цух нӕ нӕ уагъта. Мӕнӕ дӕ иуӕй хъӕуы, иуӕй дӕ хъӕуы, зӕгъгӕ, мӕнӕн иуӕй нӕ размӕ ӕрвӕрдта, мӕнӕ афтӕ дӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлмӕнӕй, фӕлӕ куыдӕй зӕгъон, Домаг. Домаг, о, домаг уыди. Дӕумӕ гӕсгӕ нӕ дуджы дӕуӕн дӕр кӕстӕр ис, нӕ чызг, ӕмӕ нӕ дуджы хъуамӕ саби уды цавӕр миниуджытӕ сывӕрай? Йе рфцаджыдӕр цы хъавын, зӕгъ, мӕнӕ нӕ фӕсивӕдӕн йе цы нӕ фаг кӕны, нӕ фыццагдӕр мӕнӕ аивадыл архайын, мӕнӕ ахуырдзинадыл архайын. Йер мӕнӕ мадӕлтӕ куыд хъуамӕ кӕной, йӕ уӕгъд рӕстӕг ын хъӕуы исын афтӕ сабыргай. Мӕнӕ йӕ иу йедмӕ рат, аивадмӕ йӕ рат, мӕнӕ йӕ спортмӕ рат, иннӕрдӕм ӕй рат. Рима, ды та куыд зӕгъдзынӕ, цавӕр сывӕллон уыди Земфирӕ? Тӕлфаг ӕви ахӕм ӕгъдауджын, сабыр сывӕллон? Куыд Ӕгъдауджын, ӕгъдауджын тырныдта фӕндырмӕ дӕр, тырныдта скъолайы ахуырмӕ дӕр. Ницӕмӕй нӕ батыхсын кодта, нӕ афтӕ зӕгъӕм, нӕ? Та кӕрӕдзийы куы ныппӕлынц. Мӕ зӕрдӕ дӕр рухс кодта. Йӕ цардвӕндагыл ды разы дӕ фӕндыр кӕй равзӕрста, уый, нӕ? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ӕмӕ йӕ концертты вӕййыс, сценӕйы куы вӕййы, уӕд бацӕуыс концерттӕм? Уыди искуы концертты? О, фыццаг концерт мын куы уыди, уӕд мӕгуыр скуыдта. Ӕхсызгон цӕссыгтӕ уымӕй ма хуыздӕр Иуылдӕр хъӕлдзӕгӕй ӕмдзӕгъд кӕнынц, мӕ мадмӕ кӕсын, мӕ мӕгуырӕй бады, йӕ цӕсгуытӕ калы. Цины цӕссыгтӕ Мӕ зӕгъын, афтӕ цӕмӕ уыдтӕ, мамӕ, зӕгъын, цӕмӕ зӕгъын куыдтай? Нӕ, дам, мӕ уырныдтай афтӕ, концерт дын афтӕ бантысдзӕнис. Ӕмӕ зонын ӕй, ма йӕ скӕуын кӕн. Ӕмӕ уӕ хӕдзары арӕх ӕрбадынц, дӕ кӕстӕртӕ ӕмӕ дын арӕх ацӕгъдынц исты цӕгъдтӕ? Вӕййы афтӕ дӕр? Вӕййы, афтӕ дӕр вӕййы. Емӕ абон дӕр уӕдӕ сын мӕнӕ мах ӕрцӕттӕ кодтам, мӕнӕ ахӕм бынат сӕрмагондӕй, ӕмӕ дӕ размӕ ӕрбацӕуӕд дӕ кӕстӕртӕмӕ иу цагъд акӕнӕд, нӕ? Ӕвзӕр нӕ уыдзӕн мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕз та уӕртӕ мӕ мадмӕ ацӕуон. Чызджытӕ, бузныг, уӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдарут, тынг нын барухс кодтат нӕ зӕрдӕтӕ. Фардӕм хистӕрӕй кӕстӕрмӕ сӕумӕмӕ гӕсгӕ уӕ бинонтӕ ёсы фарн рӕсугъдӕй хӕссут, хистӕрӕй цӕгӕйдӕр кӕстӕрмӕ сӕумӕ рӕсугъд амондджын бонтыл цӕуӕд. Уӕдӕ махӕн та нӕ равдыст ӕндӕхтӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Абон кӕрӕдзиуыл цы зонындзинӕдты хӕлттӕ ӕртыхтам, уыдон ын кӕд фӕпайда сты, уӕд уый мах стыр лӕварыл банымайдзыстӕм. Уӕ бӕрӕгбӕттӕ уыл рӕсугъдӕй цӕуӕд. Ног аз ӕрбахӕссӕд уӕ къонатӕм фарн, уӕ зӕрдӕтӕн уарзондзинад, уӕ къӕбицтӕм бӕркад. Мах та уын зӕгъӕм ног фембӕлдмӕ.